Oh, babe. Yes. Welcome. Hey, thank you mono. Karibu. Asante sana. Yes. Yeah. Ukihana atia? Ndi sawa. Neguo. Ukomisi maudete. Ona nigumisite muno. Ndigutete na uru. No tumathina hana haria na ukihanga. Mathina make. Ukiwe tuma stress we, no tuma stress to hana haria. Mathina ta mariku. Indo ino go sort with anything. Neguo ni njui. No riu tumathina tu ndina tu ri. Wendu kaigua kimaka. Riu ndukiwe kuria ngeikaraga. Kanyoba karia katoro. No gwibanga ndiragibanga ngimenye ni atia. Idi akwire ndukahe stress. Neguo. Kanyoba kauna no uthame, uketuikarage guku. No we uthaka. Guku ni gwakwa actually. Haya, ni gwaku. Guku guothe. Okay. Rure ono rio gwikari ni kumuvu in ugire tukua twaku uketuikarage guku. Haya, we nama. Kire hega taki. Come on. I love you. I love you too. Hey, thank you muno ni kukunjira njikare guku. Kugu ni gwatuika riu gwakwa. I can do anything for you. No problem. Riu na gwi gwakwa kindu kia mbere njurie ri. TV teri ri umiganiti atia. Tuikarite nawe haha TV teri wai ukamithamia ukamiga haria. Ritha tukahota kuona ni soko ni ta news mohoro. Tatha ici guo kwena corona tukona mohoro wega. Njoke ngurie mbica yakwa ri niki itari haha. Teke gori kanini juguna. Kenyan men mutiki style up. Uko ni hindi ndakwira. Ndireketie. Hindi tagi ikigana gwitwikite gwakwa ri. Hindi tagi ikiri. Ndiendaga kiria taisi itamba ya taisi. Ni wanyita. Hei tamba ya siguragwo itamba ya thaka. No ti taisi. Tairio gorete. Ni wanyita. Riu undu ngiri ni arrangement ya nyumba ino uria ndirona. Ta mabisa mage guku ni tukuruta ma success mare wekire form mothe ni tukuruta. Nwanyita uko we nyumba njega. Riu tuma hau ri itamba ya taisi ri izo tene kuruta tukuruta. Mabisa ta maya mado atene. Twekire maki sasa. Nwanyita ni ndenda mundu yani mutume wena mufagire wega wa nyumba. No korwo ti uguo ri no kuma nyumba yako. God. Kogoro kagajuguna. Yani hindi ndakwira uke wikare gwakwa no uretwo ni ta wikarite guku miaka 10. Uri wagura kindu guku kanyumba kau gaku ga ndoro gatuire thuya ri. Ni uri wahota we? Nonsense. Can you stay up? Yani gwire uke wikare gwakwa ucoke wanjie kunjatha. Kenya. Kai no ucio. Ni riri. Kai ucio ni fafa. Kai ate fafa. Ni fafa ona ni undihagira guku. Na niki areka guku ndunjie guku ni gwaku. Ni ayoka gucehera. Ndu wekari ni kuhitha. Ate ndehithe. Ndukimwera igire uni introduce us ya bebe to him. Kogorokaga. Umenye fafa ndenda kunyona na nake guku. Kuguo we kunjura idio kunjuragithia we hithe duhithage. Kenya. Ni giki ni gwa giki riu. Niki ureka? Ko twe kwiritha. Kai urenda ndehithe ku. Ndioe. Kenyigire ru. We igana kutuikira ngi. Kai kuiganira uyu ni gwe muraihu. Niganira. Niganira. Yes, babe. Yes, babe. Karibu. Ndake na nigukuona. Yes. Yeah. Good to see you. Yeah, good to see you too. No ndigo expectaga. Riu ri ndo agikone ndirakiriha nyumba ri kurihira ri. Ingigetigira guka guku ndiki na nigo wakwa. Ni gwaku. Yes. Yeah. Niki waikara ugu kikahingura. Ni riri nyuma bafu ni kiria ni kugoikagira. Ndina ndireta na uma bafu. Nyuma bafu babe. Na mutire na mundu guku. No ni wega unjire gakenia ndakurire guku ngikana kora mundu kanyamu kana kiundu. No ukuraga ingikuraga mwira mundu guku. Gutire mundu. Ni gutire mundu. Girathi ici igirire. Ino moko nyuaga nao. Ona dekatere dauma bafu ri dauga kiria soda ria gurutite fridge ri yuma hiu muno dauga ndimihorani. So the soda from the fridge
Yuma hiyo. Yuma hiyo muno. Too hot dona hado hawo isina ri. Imihorani. Okay. Yeah. Fridge na kuhorani. Yeah, yuma hiyo na nirona niraruta vapor. Yeah, I can see some vapor. Yeah. Yeah, which is ni whiskey. Ne kiria. Ugo ikirete whiskey fridge. Ni soda ngejeru irongire. Actually that is a whiskey no. Yeah. Okay. Nikio ndirauga ni hiyo. It's new in the market. It's new in the market. Yeah. I like that. Yeah. It's new. You know I like new things. Yeah, it's new in the market. Yeah. Ule nani ndogeuka na go update. Tondu ni nyenda go update wi kindu wako. Na nikibe butano kana shopping. Ule I'm coming there. Oh. Riu ndenda gukwira atiriri. Tondu riu ni gukigite na corona. Na riu gugikorwo mbeca economy ndithiite wega because of corona. Na gamenya. Kambuni ingi ikahingwo. Riu nginya nani ri. Right now. Toba twarugamio wira. Kambuni iri ndutaga. Twerwo thaici. Ni undu wa economic crisis. Right now your sponsor is broke. Riu ni ndoka gukwira atiriri. Umenye uri ugwibanga. Kana ni tuindo twaku ukuoya wambe ucoke kwanyu kana ni guikara to one of your girlfriends because right now at the moment ndirona ta gukorwo ndari na finances cia gukurithia gugukitira your needs because of this corona pandemic. Kai babe. Riu gwikate niguo nginya ndirerete arata kuku niguo kuonga ma invite nginya ndiragibangite party ndirakwirite. Ni nabangite party. Na ndirari di weekend shopping ini nginya andu adihakite kindu imagine nginya makeup yakwa nirathirie riu renda survive atia. Urabangite basi ya kuiganithia. Yeah, you know you're my bae no nginya. I'm very sorry as your sponsor is ni wega ngwire. I'm a good sponsor, I tell you the truth. Tondu a good sponsor ni ule wiraga mundu wake ma nigethe jisot handu ha uhurire tuthimu unjire parent pay this na rĩngĩ already na mbeca. So kindly sort yourself but na ndugakimake. Corona ni guthira, things will be back to normal. Na rĩu ri nyumba ĩno no ũrĩrĩhaga. I'm surprised. I don't know what to do. Ni tangĩcoka ndũndũri. Ni rĩu gwĩka atĩa? Don't know what to do. What do we do? Jogona, ni ukuhota kuriha nyumba ĩno? Kai, nitakirio naki. Jogona! Baba! Kai, baba nĩ kĩo ũreka gũkũ? We nĩ kĩo ũreka hau rungu? We nĩ kĩo ũreka gũkũ? Na nĩguo we mũraihu na gĩta kĩnene nginya gũkĩra gĩakwa ũkaiganĩra rungu rwa gĩtĩ?